Ini adalah salah satu petas sungai, yaitu Sungai Kinabatangan. Dan jalan ini adalah jalan Seripin, di mana jembatan yang selalu rusak ketika banjir. Oke guys, ini adalah jalan Seripin. Jalan Seripin yang dimana laluan utama bagi Kampung Kulu-Kulu, dimana jalan ini selalu runtuh akibat air banjir. Dan ini adalah antara kerja-kerja yang kita laksanakan, kerja gotong royong, dimana jembatan ini telah runtuh dan tidak ada kendaraan yang membina jalan ini. Dan inilah antara nasib bagi penduduk di Kampung Kulu-Kulu. Setiap kali masa banjir, ini jembatan tentu runtuh. Dan kiranya perkara ini amat-amat memerlukanlah supaya jembatan ini dibina dengan kukuh, supaya di masa banjir jembatan ini tidak runtuh. Dan ini antara kerja-kerja yang telah dilaksanakan oleh penduduk Kampung Kulu-Kulu. Tidak ada cara jalan lain lagi, karena jalan ini adalah jalan utama bagi masyarakat di Kulu-Kulu untuk pergi keluar ataupun membawa hasil tuayan, seperti khususnya kelapa sawit. Lama-lama kok itu sama kalau kompas kan kopinya berarti. Good. Oke dah. Oke. Bibi mau begini. Macam tidak cukup wah, sayang lah Tapi enggak cukup bos. Mana? Sayang karung mah. Sayang karung 70 ringgit ini satu karung. Sayang. Saya pun tidak pasti kenapa pihak Serikat Seripin tidak memperbaiki ataupun membuat jalan ini lebih kukuh, jembatan ini. Jadi inilah antara permasalahan dialah, jembatan ini selalu runtuh. Dan kawasan jalan ini termasuk dalam kawasan Serikat Estate lah, Estate Seripin, Laibukim. Oke, itu saya steering lah. Oh, jangan dia lari. Macam mana? Ini tengok baik dulu. Retak. Nah, pancang situ. Itulah aku bilang mau di mau dikurek. Kantak. Oke guys, ini adalah hari kedua di mana jembatan yang kita bina dan digotong royong oleh penduduk kampung telah sampai ke pengentuhan pihak serikat ini, manajer estate dia. Dan hari ini kita menanti untuk perbincangan penyelesaian mengenai jalan estate ini dengan kedudukan yang ada di perkampungan Kampung Kulu-Kulu ini. Ini sebab jembatan ini guys tidak keadaan pembinaannya tidak baik. Nah ini antara air karena di bawahnya sudah tersumbat ini. Ini antara Sungai Sepapialah. Wah, ini kalau aktiviti memancing ini, sini lah ikan tapa, ikan limpata, ikan kokok. Wah, nah, siok di sini tempat memancing ini. Ini Tuan Seripin. Ini antara tinjauan lewatan daripada pihak Tuan Manajer Estate Seripin. Jadi saya kira Jadi kalau boleh tuan, saya minta maaf lah. Kalau boleh pun nanti pula kita ini macam ada apa?
kita tidak kesampaian, jadi lebih bagus sampai. Enggak sampai. Dia ini orang kampung, saya tunjuk dia bang, dia berkabun di mana. Saya mau tunjuk semua. Ini saya jalan di ada Ica, Ya. ini kuli saya. Dia hendak bawa juga. Jadi kau bawa loli, dia beko ada tungku sana sudah Pak. Oh, ya. Itu karung, dia lagi banding takusnya. Ini antara perbincangan sudah bermula, dan di mana jalan jambatan ini adalah salah satu jambatan yang utama, yaitu jalan emergency bagi masyarakat penduduk di Kampung Kulu-Kulu ini. Jadi ini adalah antara jalan perbincangan dan penyelesaian seterusnya mengenai laluan jalan jambatan yang selalu bermasalah kepada masyarakat dan komuniti penduduk yang ada di kampung ini. Ada satu pilihan, dia bilang taruh cekap, bilang sudah. Nah, tadi mungkin belum. Ini kalau pakai lumpia ini bagus. Ini pakai lumpia ini JCB ini. Oh, Oke guys, ini adalah pembinaan jambatan ini. Namun sampai manakah perkara ini boleh berakhir dalam suasana pembinaan begini yang sememangnya selalu runtuh akibat ketika air banjir. Dan bilakah berakhirnya pembinaan sebuah jembatan yang benar-benar dibina di kawasan ini dengan kuku? Semuanya tidak pasti. Oke guys, ini adalah jalan kampung, dan jalan kampung ini juga kita gunakan tenaga untuk memperbaiki jalan-jalan yang rusak. Dan beginilah keadaan situasi jalan kampung yang ada di Kampung Kulu-Kulu ini guys. Tanpa ada pengorbanan begini guys, tidak adalah boleh mengeluarkan hasil-hasil tanaman yang dituai. Inilah cabaran bagi komuniti dan masyarakat penduduk sini, dan beberapa puluh orang yang telah mengusahakan tanah mereka terlibat dalam keadaan situasi sebegini. Jalan ini guys daripada tahun 2000 dan hinggalah kepada tahun 2020 yang ada pada hari ini, lebih kurang hampir kepada 21 tahun jalan ini juga pernah diminta untuk dipohon, tetapi sehingga pada hari ini jalan ini belum ada tindakan lah, bagi khususnya di jalan perkampungan di Kampung Kulu-Kulu ini. Kampung ini dalam kawasan P187 Kinabatangan dan N58, dan entah mengapa sehingga pada hari ini masih ada kampung yang ketinggalan jauh daripada arus pembangunan,
Mungkin disebab kampung ini Kami topi saya. tidak mempunyai jawatan kuasa seperti kemajuan keselamatan dalam kampung. Jadi tidak ada rujukan pengetahuan di pihak atasan. Inilah keadaan situasi dia. Dari pagi hingga ke petang ini masih dalam kerja-kerja gotong royong, dan mungkin juga disambung kepada hari esok karena jalan ini begitu panjang. Jika dirangkumi keseluruhan lebih kurang 10 km laluan jalan ini. Dan ini adalah perumahan kampung. Diharap perkara ini semoga di masa akan datang kemajuan yang akan mendatang di kampung ini yang tidak pasti, dan itulah antara pengharapan bagi komuniti dan masyarakat penduduk kampung di tempat ini, dan puluhan bagi penerukah tanah yang ada di kawasan Kampung Kulu-Kulu ini. Masa hujan ini pun kita masih kerja juga. Malumlah sekarang ini penghujung tahun, jadi beginilah keadaan dia, guys. Guys, bang sabaran guys. Inilah laluan jalan ini dan kerja-kerja nih. Baradu tenaga. Cukup sabaran guys. Okay. Aduh, mati.
beginilah situasi keadaan jalan kampung ketika berada di musim tengkujuh. Dan ini antara kerja-kerja melakukan kerja-kerja tenaga, mengeluarkan tenaga yang cukup padu, di mana jalan ini adalah jalan keutamaan kampung juga. Dan di sini kadangkala beberapa bulan hasil daripada tuaian kelapa sawit ini tidak dapat dibawa keluar, dan ada kalanya mereka terpaksa mengangkut buat kelapa sawit ini menggunakan perahu. Jadi ini antara cabaran yang cukup kerja-kerja yang cukup berat lah. Berat mata memandang, berat lagi bahu memikul. Bilakah masanya perjalanan ini akan berakhir dengan situasi jalan yang masih berada dalam keadaan begini? Project biji. Tandan sudah habis. Semoga pengharapan satu masa nanti Kampung Bengkulu akan mendapat pembangunan, kesejahteraan pembangunan infrastruktur yang ada di kampung ini, untuk dinikmati generasi yang akan datang. Dikatakan keseluruhan penduduk di sini bergantung kepada sumber ekonominya, yaitu kelapa sawit. Begitu juga pengusaha-pengusaha yang ada menerukah kawasan tanah di kampung ini, yang dimana sebulan mencecah kepada 200 tan. Dan manakala perkara ini setiap semasa akan bertambah, karena hanya sumber ekonomi saja inilah kelapa sawit sumber utama bagi komuniti penerukah yang ada di tempat dan di kampung ini. Bagaimanakah nasib seterusnya mengenai jalan raya yang ada di kampung ini sebegini rupa? Saya juga mohon maaf sekiranya paparan video ini bukanlah untuk menyalahkan mana-mana pihak. Mudah-mudahan dengan adanya paparan ini mudahlah berubah kampung ini dan dinikmati oleh masyarakat peneruka dan generasi yang akan datang. Jangan lupa subscribe, like, share dan komen di video channel saya dan juga di Facebook saya. Terima kasih yang telah subscribe di video channel saya, dan yang belum sila subscribe. Terima kasih sekali lagi.